gusenga hariho umukristo wapfa ikintu n'ubundi aramwama cyane acara tumvirize asanze ngo baranakeneye umwiparasera umenetso imana ikirambuye ateye inzu ndayiguha n'iparasera ndayiguha mugabo umwe ufikiye niwasaba kimwe nawe ndamuha bibiri niwasaba umutuka ndamuha imituka ibiri nawe ndakumwe ati saba icyo ugomba mu kamasezerano nawe ati ubyumvirize ati ukasaba imodoka ndaguha imwe nawe ndamuha zibiri wa mugabo yari mu masezerano hari ikibazo gusa cy'ugomba mugabo ijambo imana ikigobekamo iryo jambo ujya mwankana niwasaba zimwe ndamuha zibiri ukasaba zibiri ndamuha zine wa mugabo tiri yowe kaye ningene yagiriye nabi sawa mana uvuze ko niba imodoka imwe nawe umuha zibiri tebo uburenganzira nasaba ipasari murangira kuri santere nawe umuha zina yitwa ngo ugasaba ipasari imwe ndamuha zibiri w'amazi wawe atuvuze w'amazi wawe ndamuha zibiri wasabye imwe ati rero ucana guhe nawe naguhe waba ugabo tusawa hazima amasengesho atarahera ngiye kubyiyumvire byo kuwa gatandatu hari kuwa gatandatu hazotuzotangura mu gatondo nzoca ndakubwira acarata tugatacharata aravuga ati imana yavuze ngo urazigira yingwara nyagarara muri iki gisaka nabaye umumara y'akasambana kubera umutima kumubyimbye kubera yabwiye ngo ninasaba bibi ikimuha bine nayisaba kimwe nayo imuha bibi tusaba arica jeno umukristo zokwamajijwe mu bintu byose gushiza gupfa jeno umukristo icyo kintu gihumuriza umutima wanjye jeno umukristo haba umusota imunamara wananicana umuganisha umwami Yesu nitwaba kumwenzo kwa mazina uwo ni wa Kristo ari mu ishengero yangwa atabizi hari umumaragira ngo nsabisha ugomba mugayoba yakubonye uri ngaha akanga gusaba imana idufashe amen uvuge ngo amen tuganire nanjye amen agegera bishengera nica ati mana wabwira ngo ndakubarire tego barira saba nagenda gusaba wavuze ko ari ibintu bibiri umwe yagiriye nabi umwe yanyishyira abantu ndagusabye kimwe umuha bihe ati saba reka ngenda gusabe ko kazi mwavuze ko ari ibintu ari ibintu acyumvirize nayo nigenda mumutura ndamubura aba yambaye tereka icyo saba mana ndagusabye unakora ijisho rimwe ati
Sema amen. Amen. Nabwo tubayeho kugihamana ariko tubayeho kumugambi w'Imana. Nabwo tubayeho kugihamana ariko tubayeho kumugambi w'Imana. Yangwa urwaye mwaka bimaze kuniga ni benshi. Kibazo Imana cyera hano mu Buhindi otoye imini abantu bize by'ubuganga jende mwayindwara ngo abasuda bo mu mubiri bagwana mubu cyabasuda byanjye ntibari gaha mu mubiri bamwe usanga babereye mu rutegama abandi bari mu rutegama abandi bari mu rutana aho batahira ni ngumu aho bakwaniye rero cyangwa ugomba kari Yesu atokina hafi y'Yesu. Haleluya. Nabwiye umushefu ati shefu nzi gukomana nawe w'umubiri wanjye bakomana ega basa bacabambira ngo ukimuzoba uko wasa niko basa Imana tuzi cyane. Haleluya. Wega marika y'ubiyo bwa oya abasoda bo mu mubiri baragwaniye mu maso nta yindi ngwara ngwaye n'abasoda bo mu mubiri basatse barakubitana baca banteru muvuge ngo amen. Uwo kubo banguranya nene ni Kristo nta mwana wese uyo bana uwa nacu bibere hariya sindi ko bamwe n'inzoka sindi ko bamwe pangara sindi ko batashe bakabwira bati yamutirino akandi kazi nibateka rero bantera umuti wo kugira abasuka bo mu mubiri bateka baca hamwe batanga baguma bapfa ntibaruhuka baguma biruka naho birukiye mu maguru amaguru acanye menya ati barirutse. Amen. Ako kana magafasha. Nituzopfa imbere kugira yo gupfa tuzopfa hageze. Naho nituzopfa imbere yo gupfa tume nzomya kuhambaye. Tuzopfa hageze. Nenda babaza. Imisi twabanyega akantumanye cyako mwavuga nakaje. Cheke bachoze bakira. Cheke kweli misiku. Cheke atuni hadi muziko mwiko muziko kimuta. Abandi badukura amanuka. Nubu ndashima Imana. Hari bagenda kuvoma amazi yakane iyo gatuya ipase genda gateba guki mugena nkatira kuki abe murebe naho rase ati mana yo turi kubona umugabo aba bana batabavuga nibaze bigire bare hanaciye maze babe bareba atore nyina wa kandi jewe nari yakiriye ko ndi namubi navuga kwera bantu b'Imana burya n'utwo kujya bamukinja kinja ipo karike Fungura
Yes. Nije cyane. Niyita aziko mutamarishe.
Ukitosha kukula nayo sana. Kabisa. Hadi leo shamba. Mbona tunapenda kukienda? Amen, amen. Dieu est bon. Ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika. Amen.
kila kitu. Baza nato. Jeni mulisa. Hari umugabo umwe yanyihenze ko nari naba ninjiye mu gisoda. Nzakumuramutsa. Yo kumuramutsi wiwe. Nari nambaye ikiratumye nambaye ikoti n'abafite. Nari mfite pete gabete. Yaza kumuramutsa ati achamba. Kandi nani tapiya yiwe. Achamba wewe. Yari umugabo wewe iki kandi wewe bashaka kwinjira n'irato okumaka. Achamba isubire acyasubire. Yo. Atani tapi kweli. Kandi ndabamjinda kuruka yakuye ugiye cha Somalia mu kudushi. Kandi ndabonye kwa karo kuruka umusana fe. Kandi kubera ijo yena muhize cyane. Ni kwese cyose yanjye. Kandi cyane yakura. Nshafata kura ivyera biki nabishira muri sa. Amenye iwe muri sa ndatora mu toilet. Ndabonera cyane Achambira muheneye kwihagarika cyane muzanaye. Acha sanga ya makara ari muri sari wiwe. Amwe yambye ngo nikure kwirata ni yari mwitware. Urunia kuzaya ukukorera kubyakanye. Nimutaza kurenda kama kose arende. Akugaye agutere kwambara neza. Akugaye kujya naba agutere kujya neza. Kandi zo cyumutumira wari Imana yakubwiye neza kira izakugira iharake. Uri nyama. Umuntu wese yakubara kiwawe genda upfumutite. Ukurikira kinyama. Kandi ugira inyama mujyana ugira ikinyama kinini. Wandi kimutere. Abana kiyawe wonye kugira inyama. Akura umuntu muri pubera akamuhindura akamuravya akamusiga akamwambika abari bamuzi bamureba bagatangara aratangaza aratangaza. Je kubarebesha n'imurembe. Amen. Yabakacubyane mahageye n'ihunye. Niyabona taho izoca katima wabyaye. Mama yataye yaraje muhire garaza muhira kamvugite. Kandi bice namugishije n'igisirimu. Mugambe. Amen. Sema amen. Amen, amen. Bice namugishije n'igisirimu. Yaraje muhira wanze. Kuko ukuru amatwaye tinijya y'ibiti. Atatuanje leo na kusesiyezo. Wewe tulichako. Wewe leo jana kuja kuchako.
Uvuge ngo amen. Turakeneye amavuta muri iyi minsi, turakeneye amavuta yacu. Mureke gusaba turakeneye amavuta muri iyi minsi, turakeneye amavuta mu mitima yacu. Turakeneye amavuta muri iyi minsi, turakeneye amavuta mu mitima yacu.